Selamat berbuka puasa Besti Online. Mari kita makan. Hari ini aku nggak makan nasi ya. Hari ini aku makan ayam goreng, timun, buah pir sama saus. Terus ini ada pau yang terbuat dari talas. Dan ini kopi. Dan ini satu kurma. Bismillah, kita makan kurma dulu. Aku sama minum kopi. Aku mau makan paunya dulu. Ini tuh terbuat dari talas ya guys. Terus minumnya pakai sayur. Timun, buah pir sama cherry. Ayam goreng.